ဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2500ကျင်းပကြတယ်ခုနှစ်ရက်တာတတိပဌာန်ဘာဝနာမြင့်မြတ်တဲ့တရားလုံငန်းရှင်ကိုကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတယ်အားလုံးတော့တရားမှာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့မိမိတို့အားထုတ်နေတဲ့တရားဘာဝနာလုံငန်းကိုများစွာအထောက်အကူပြုစေမယ့်တရားစကားမျိုးပြောပြဖို့လိုအပ်တယ်နာယူကြဖို့လည်းလိုအပ်တယ်နော်ဘာလို့တရားနာယူဖို့တရားစကားပြောပြဖို့လိုအပ်တာတော့လို့မေးတယ်ဒါ
ยังพยายามกัดยาอัตวาระยังเสียงพี่ไปมันลุยังพยายามกัดยาอัตวาระเสียงไม่พี่บูสุดาชีเนาะอัตวาโกน่าเลี้ยงจูจ้าจ้าบุตรเลยบ่เสียงพี่เลยข้าสุดเลยข้ากำลังยุ่งมาป้าจังเสียงพี่เราอย่าเราบาบุลุเสียงพี่เราสุดเลยจังเดียร์เลยเดี๋ยวแต่ดีเนี่ยชาเดพูดเลยบ่เสียงไม่พี่บูสุดเลยข้ากำลังยุ่งมาเลยเว ป้าจังเสียงไม่พี่พี่อะไรรู้สุดอะไรกูว่ากูตีเนี่ยชาเดพูดเลยอารมณ์ฮักกูจังเดียร์เนี่ยกูตอนนี้จะรู้เอาละแล้วกูมาเสียงพี่เลยเสียงไม่พี่กูสุดอะไรฮะจังสีเลยอะไรกูกำลังเดียร์พี่อะไรเสียวะที่ดีจ้าจ้ากงลุงเบ็ดตีไหนมันรู้เนาะแต่ยังกูอยากจังเดียร์กูฮักกูเสียใจยังมา เสียงพี่เรียกข้าเลยไปตรีชีวุลเลยเสียงพี่เรียกข้ามาเลยตรีชีวุลเลยกูเดียวจะรับโจเลยสุดาก็ตลอดเสียงพี่เรียกเสียงพี่เรียกกูพิเศษเลยแต่ดาวดีอาตรีตมารีเปียงาโลโจเลยที่เอ็งเรียกงาวาผู้งาวาเอ็ดเจ้ากูเส้นทางเสียงพี่เราเอริตระวังดีอาเรียไม่มีตาดามาจีตุเรียมีนาจีบุ ราดิอาริเตนีบุวิริยาดิอาริปิณฑานีบุเดียสกาสุราหอบีบุโลเอเดนายุมมาดาบุโลเอเดบุเนาะแต่ยังเดียนาเรลุงงงูเดียบ่าวนาอัตุจาริคามาไม่พิมันนี้ลูกจายาเรบุตัวโตโอ้ดิโลเดียอัตุเดียขามยุมาเมียนเดียริยาขณะขณะน้าทาวเนียเรสุยเลเวยังจีเสมาจีลาบุอัตุเดจีอัตุ นาเรจีนาตัวตุเซมจีวีไลเลียนยีดูพิพูโรโลเรบุเนาะดัดยันนี่เดียอัตโตโกยาวลาจาริตการมาปองตัวกันโนกุยินโนอาเดียหอบยาจินเลยชุลุชีนายุดานิเกตากระดาวกัตตายุปาลีโรมาลาชีเดวจีดาเบคุนีตุดานเนเดลาเบคุนีตุดานชูบิโร ตัวเดินเดียดีตนาหนับปกุจินชกปีรบเยาว์ที่เจ้าอย่าลีดีก็เดียดมาโกนายุเรลีทามยาเรปกุรีสุลุชีเจ้าบุญนาวะชิตาญาบีดาเจ้าอย่าลีดีวะตัวโตเปโตรมามิโยนัยเนเจ้าอย่าลีดีลูกจินโนเทนเดตาลีอุปจิโอดีจินโนเลเวขังเงเงเรกาซาที่เจ้าอย่าลีดีโกยินดีกุญยาบาเล ตัวเด็กกูเชื่อมาที่เจ้าอย่าลีดีกูจีไรโดเลยเว้ยกูยังสิเทียมาแล้วเดี๋ยวมีอุดมีอาบเช่นเนาะตีว่าเราตู้ตู้นี่เราไม่ปุ๊บที่เจ้าอย่าลีดีกูพัดเด็กเข้ามาตีเนี่ยกูเราที่เจ้าอย่าลีดีก็เดี๋ยวมีอุดมีพิบบ่ตอนดีสีเราไม่ปุ๊บแต่เจ้าเฮจิเมนาทองนาทองไม่อยู่ไหนเนี่ยที่อาจจะกาลีดีรู้เลยสู้เย็นเนาะรู้ดีเช่นที่ไปกูนิมารีเจ้าหู ย้อนยิ่งยิ่งจะดูคุ้มเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์จะเรื่องสุดามีอะไรบ้างเช่นถ้าก็มาจีรีเป็นยาเนาะถ้าก็จีรีก็
yogi tiyama seyao dam shibo melue hubo. Tima aku tiga iri yang nese lau shire sura ta toto ku nyare kenam no. Dada kuma iri nyare tiya atu jare poku ri rema. Peku ni ri ya jang wu piwa ra lebe. Temyo wapshe tiga ma iri dua apshe siya. Shinai kong ye lu tiro lebe tui mi rebo no. Tajang wajida bikuni mai jang wajim jojiya. Yaswa pia ledaga wajida bikuni shubiro nya anon temye de bikuni mada bashire yowa yan tuwa yan napshe bida babe wajida sain tuwa gedo temye de nya shire poko lo tilo lebe sunai ne. Teniro eri bikuni maga. เนาะဇေတဝံကြောင့်เนี่ยမနီမွေးမှာရှိတဲ့တောဥထဲမှာတရားဘာဝနာကိုနှလုံးသွင်းပြီးတော့အေးအေးချမ်းချမ်းတရင်သုံးပြီးတော့နေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားနဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမကိုလိုက်နာကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုအမြဲတမ်းလိုလိုနှောင့်ယှက်နေတဲ့အန္တရာယ်ပေးနေတဲ့မန္နတ်ဆိုတာရှိရဲ့เนาะဒါတချို့ကလည်းပဲမန္နတ်ကိုကိလေသာတရားကိုမန္နတ်လို့ပြောတာအတကယ် နောက်ဝတ္တဝတိနတ်ကြီးကမန္နတ်ဆိုတာရှိတာမဟုတ်ဘူးလို့တချို့ကလည်းပဲဒီလိုလွယ်လွယ်မှာမှာပြောကြဆိုကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းရှိသေးတယ်။အမှန်ကမန္နတ်ဆိုတာရှိတယ်နော်။ဝတ္တဝတိနတ်ကြီးကမန္နတ်ဆိုတာတကယ်ရှိတယ်။အဲ့ဒီမန္နတ်ကရောက်လာပြီးတော့အဲ့ဒီဝဇိတာဘိက္ခုနီမှာကိုကြောက်ရွံ့သွားအောင်တဏှာဖြင့်စိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဒီနေရာကနေထအသွားအောင်အနှောက်အယှက်ပ
agado tado kuwon tado takare ko kuwon tado tepuban no kuwon tado niro sedih deh beka babiole sura kena yang agado tado hori tado sura ku berdua lautan le di tado ku bersu lop atle kena berdua di yang tado hori tado ku agado pulu atle Kuon tadada kareko, tadada hori tadawago, kareko pilu dah, pilu dade pogua kuon mazule, nadi tadawago mazule udara dong, lo piora, kuon tadota mopano, kuon tadodi do sedi, pajang di tadawaga psilara le, pajang di tadawaga chok jau tara le, no lon lina dembi ngon lo le sunai ma, no, tine madri dazi ada kua. Tadawa sura segala waktu kongtong tuan. Bajang tadawa sura sini lalu, bajang tadawa sura show tuan lalu. Di tadawa aku berjuang lalu dah lalu. Lalu mirai kajaro. Wajib tapi kuni maga. Kata tombo yosu biro mana ya mihu piala tung piala ku. Keindu tadawa di besi di mara di tiga dan nudi. Tuda tengkara pungso ya neida tadu bala beti mana de peyawo tadu walu tengah jongci ni dale de keindu tadu di besi di peyayu tadu walu tengsi tega jongci ni dale de teni dale de titi gedandu de peyaya poma mayune yusa jip sini dale de bayu tengah tadu walu teni dale lu milai da ตัวตัตวะสุเรสกาเนี่ยกายเปียวเปียวล่ะสุเรตัวอลุเวเปลี่ยนตรงเปลี่ยนไล่ตาเบยาโกติงาตัตวะโลเทนี่ล่ะโดเนี่ยตาโกตัวสาลุเปรุลิเปียวอ่ะเบยาอยู่ตัตวะโลเต็นสีเทมายงจีนี่ล่ะโดเนี่ยตะเกซุโลสิยะเนยิดาตัตตุบาลัพพติตัตวะสุเรปรมัตถะอาภิเทนชาเมยะไหนมุไม่ศีวเดตัตวะสุเรไม่ศีวเดบาริเวศีนี่โดบาริเวศีนี่โดสุยตุฎะติงคาระปุงโซยะ ဒီစကားလေးကအရန်သဘောကြားတဲ့အကောင်းတယ်တုဒ္ဒတင်္ခါရပုံစောရတတ္တတောတင်္ခါရတို့ရဲ့အစုအပုံကြီးပါတဲ့တတ္တဝါဆိုတာပရမတ္ထအဖြစ်ထင်ရှားမရှိဘူးတဲ့မရအပ်ဘူးတဲ့တေချာလေးနားထောင်နော်ဘယ်အရာတွေကိုသင်္ခါတတ္တဝါလို့ယုံကြည်နေတာလဲဘာကြီးရဲ့ပုံမှန်သင်ရဲ့အမြင်တွေကမှားနေတာတော့တကယ်ဆိုလို့ရှိရင်တတ္တဝါဆိုတာထင်ရှားမရှိဘူး
Teng siap siri raga, tetet teng kara diaro ye asu ubongi be, tauda teng kara pung soya, di sekali wo, tiri cayali nare soya mano, tauda teng kara pung soya, no, teng kara soya, cang diaro cang siri re, tabawa dia, tauda soya, tetet, caba mami jo wo po, no, sulu raga, teng kara tia tetet ye, pung za soya, asu ubongi lo pura, haula. Ada tu ya sekarang, beda bantu orang tu, paman nama leh jadi orang siu, no? Bahu beraya aji, apa matengah dah aji, atau tak terwajib belu, ten si tega, jauh cini lah, do, degai sendiri tak terwajib, pramata apa sih, ten siam siu, degai apa sih leh dia, cawu dia do, jangan cip bol ni dia, terbawa dia, tetteh asu ubungi dah, degai apa sih leh dia, belu lebih jauh, no? Elah, tu aku biro nahl ya, aku bermah biro jauh leh. Sedahi engkau tambah do, hodi tado rato ide. Ewo kandi tu tadi tu hodi tado di temu di. Umum ane cuma mesulusi ye. Engkau tambah lah. Engkau seibain di sudah lagi dia kama. Hodi tado rato ide. Sedah sulen nama habis bolar ide. Esok yang ledega. Mienone suere mienya dah sulen si. Uda kulai si apa be. Jadi jatuh sura, engah seibain dia suwe be, no bein de bein si me, wong yosi me, jatuh dan si me, siaga, yen suwe me niaga, no debu dong lu niam yu tum ho, no engah seibain kuku si ni me, leyan di si me, bawa muri si me, kari si me, kini si me, tu kuku yang gua titi caca tu aji me suye, engah seibain tu kuku siye nama ya tenjare. Tuduh ini engah seibain di alam sulai dia kajaro, setahu sulai nama jalari. Engah seibain tu kuzi gup, seubiro pola mesuhino, setahu sulai nama ha, jauhlah. Bengol yang jodoh biro dah jatuh lalu me, bengal yang tetet tu mana nama, beng sulai nama si bida, tapi tadu nale bida wah, hula. Setahu rezeki lup si ni dia sula. Lo ada engah asyik bayi ni, tiba sunlo suzi mitoa lah, uye thar esen lo kora. Tapi apa sih jatuh sure, dibawa tetah, tensa, mishiu, engah asyik bayi ni ye suwe be, tiga si de. Karena gue jiu ye thar ne umah biano. Taka nama rubah perisiranya mu nyaswa jentan zima, nyaswa jentan mushima di sekarang gue pobiro nale mepo. Tadi apa sih lebe? Tiada yang lebih khusus dan senyanya apa sih? London buji mara nama rupa perisiran yang gu jantan sih naik nebo. Pukul tadawa mahu bu, tawa dia tu ya suwe jinnya apa sih deh surali gu pubi rosyang tua jatane umah bela. Aku kemu ni thamu suyeno kane umah bela jangan kau nebo. Kau sura ya gu engah si bank kuzi terzazi. Wahuli di, nali di kasa, wajah juli di kasa, terzadi terzadi. Aku belum sholai mesolusi. Kau sudah nama ya, jauh dua leh. Senano, aku belum hatu nama ni tu, di sini deh. Nampak siapa senada dia kau naga. Di kau sudah usaha. Luar deh engah si bayi deh, aku belum suzi mima. Pihai ni, nausau ni, tuanai ni, lanai ni, sura aswantadiga pola lah. Tukuzi tukuzi kaya dah mesulusi, kaya aswantadiga mesiu. Ada mula. Elu beri kena kujia, di kena ngawaga lewe. Aku nung sendiri jah, suzi ni mazale, tu ye swanyi tadiga thola lah. Jauh naina, sura naina, lu naina, kai naina, tui naina, cia naina. Ti cahsi lah no. Tukuzi pshudah mesulusi, eri aswa. Pulak dia cakap, mesiu. Hari ini pada biro si aji usia yang jeda le, bawa cina sura, samari dua si le. Kalau orang lu si ni, pagi si je. Hari cakap ya aku, si aji ya, di bawa di kanan aku, kat sini umah baby lo, jeda. Alon line de cakap ya apa? Oh, siapa nojen sura si le, bangsa cina sura si le. Jono yang jono dah le solusi, aswam itu aku le. Seni jia pamsa ma aswam terdah le.
ဖျက်ပါစို့ကားမှာရှိတဲ့အင်္ဂါစိပိုင်းတွေကိုအကုန်လုံးဖျက်ဖျက်ပြီးတော့ဘိုးကခင်ကြီးပေါ်မှာအကုန်လုံးပြန်ချဲပြီးတော့အကုန်လုံးရောငွေထားလိုက်မယ်အဲ့ဒီပစ္စည်းအစုပုံကြီးကပြေးနိုင်လားမပြေးနိုင်ရောတော့ရောထားတာပဲเนาะဟုတ်လားဒါပေမဲ့စနစ်တကျပေါင်းဆက်ထားတာမဟုတ်ဘူးရောရုံပဲရောထားတာအဲ့ဒီအင်္ဂါစိပိုင်းတွေကိုစနစ်တကျပေါင်းဆက်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူ့နေရာနဲ့သူ့အဝန်ကိုညှက
Aswan thua lah leh. Elu beri bawa kahana hal leh. Alam seni dija bangsa dhamma tuwa aswan thua lah. Jauh yang jauh dah ini, aswan thua buh leh. Bangsa dhamma, adi bangsa muka nahlah bu yang kah deh. Tangan ini lini dia bayi biologi lah. Bayi ni ne dikahana bu si bayi ni, tabawa dia si bayi ni bu bangsa dhamma leh. Kili dah diari, niwarna diari, adawa diari, yoga diari, kanta diari. No sida ni ne bangsa thara sida, ju ni ne bangsa thara sida. No yusimu ni ne bangsa thara sida, je adawa ni ne bangsa thara sida, pulamu ni ne bangsa thara sida, bangsa mu bangsa ni sendiri ya bangsa thara. Ini bangsa lain dia kajar. So doga kabi sida ku sendiri ya bangsa lu sih. Kabi ni ne sura swan thala. Elu beri dengan cara dia atau bawa dia hari. Sendiri dia bangsa lain dia cima. Misa dia di apa sih? Ngasur dia buku tak dapat bawa itu lari. Tapi elu ada ke mahu udah. Dema tak bawa apa sih? Soalnya bawa asur dia semua itu lari. Si ayah lu jeer. No, tak apa aku sudah coba. No, sendiri dia pobiro, tiri dia yati je. Apa bawa aku sama nama lewa coba lagi. Bawa jenazah. Lu lihat dek sama dia dapat bawa. Kalau pergi, kudima wajib apa kudima? Wakana bukannya umat biar lo, setan yang umat biar. Tukar tukar lah, jenis jenis. No, yang suka tu esok di South ada jenis jenis. Adi yang am suai doa mesuruh sih, tulen bi me doa me po, yang suai dan aku lain me po. Kalau pada kalau macam ujian dikan aku dia lebe, no si suai aku lain dia lah, mesiula, si lusa ni dia, tua ni dia, lah ni dia, biar ni dia, su ni dia. Dekai-dekai kata, bahala lumbi ye. Dan kata, diharu ye, asu uwe, asu ubongji ye. Bagus tak ada masalah, mahu buh. Adalah itu sendiri saja, aku akan baca biro, cita pun lor ye. Bawa aku, miyata wapsi, asu uwe ji ngapku psi, asu uwe tari lumbi, asu uwe mahu lah. Asu uwe ji demyo, na asu uwe ji lemyo. Asu uwe sudah, sekarang aku padi lo, beluto no, kanda luto ne. เขาล่ะเจ้าดีเยอะสูเวโกอยู่เบกันนะอยู่เบกันนะเจ้าหัวเลยเป็นสิ่งที่จะว่ากูลีลาสันสิบปีเราวิบันจีนาดีอยู่เบกันนะสาวสูเวโกลุ่มยันสูเวทารุเจ้าสุดละประมาณลุยโยชินเจียมจัวเย่พอบยันเด็ดเดียลุติโลดีเบมียาหัวละกูมีเนียเลยสเปนวิสาจีบัวส่งที่กูวางยี่ห้าพอบยันเด็ดเดตบ่าวที่อาเย่สูเวจีสูบงยี่เบ พอบยันเด็ดๆยาเอลูมีมุมเดโมซาดอมมาป่าวมีเรื่องพอบยันนี่เลยพอเล่พอบยันเกเรพอเล่พอบยันนี่เจพอเล่พอบยันโอเมเจ็ดดันดูมียาวมีเรื่องพอบยันนี่เลยที่พอบยันนี่เลยสุดาลีกูโยชินเลยบอยันลีน่าเลยจีมีวางงงว่าจุดทลายกาซากาปงลีเนี่ยคุบงเนี่ยเปล่ากว่าชาตัวมีรู้เช่นนี้พอบยันนี่ละเวลีเอาเดมเอาละคุณลโลเซก็เจ็ดดันนี่ละสุดาเจ็ดดันนี่วู สาธารณะสาธารณะวิมีเรื่องชีพเช่นนี้ด้วยเนี่ยมาจะจงจงจะจริงจริงขณะก็สิบปีเนี่ยมีเรื่องเล่าเล่าเนี่ยทำอะไรเช่นตอนไหนมาวะเอาละสิบปีเลยเรียลเลยมีเรื่องทวนนี่เลยยี่ปีเรียลเลยมีเรื่องเล่นนี่เลยเล่นเต้นนี่เลยสุดเลยมีเรื่องทวนนี่เลยช่วยดีเรียลเลยมีเรื่องทวนนี่เลยเทเรมาตุยเรียลเลยมีเรื่องเล็บปันนี่เลยตึกแก่กูเล่าช่วยตุยเลยช่วยตุยตรงสุดเลยเสียดตุยเล่าช่วยมาบ้าง ตัวนี้ตัวจังจูเสียสบิดอ่ะพัลลุนี่ลุงนี่จ้าเลยพี่นี่จ้าเลยเอาอย่างละแล้วกูจีเจ็บเจ็บยังกูว่ากูตุยเดาพูดเสียงยันเดาพูดรู้เลยบ่เนาะแล้วยกสูวิจิโกมีผิวบิดอ่ะนี่เลยนอกจากพระสูวิจิริชินุน่าสูวิจิริชิเลยน่าสูวิจารอสูทุยลุงลุงเนเนลุงลุงเจ็บยันลุงลุงยัสวาบยากะเลี้ยวงปงบิดอ่ะต้องหอยอะไรกูเรียนเด็กขนาดสูบิดอ่ะขันจามุสูวิ นั่นเนจีบาร์เลยขันจามุยนั่นเนจีบุงลีนั่นสุจาวาจู
ตบาวะเตียก็ปัญญาตะโลไม่ล้วยแล้วอ๋อเจ็บเปลี่ยนเนี่ยนั่นนี่เลยเฮาเหรอล่ะอาจารย์ตาฤทธิ์คู่เว้ยสิงห์ตาเมียนเนี่ยกามาแล้วเว้ยบลูอาจารย์ตาโปล่าลงบากูเมียนเนาะบลูอาจารย์ชื่อเปียวบ่เข้าไล่ตาเฮาเหรอล่ะกูเนี่ยน่ะอสอบจีล้นลูกกูเนี่ยน่ะกูเมียสอพยาก็บลูเปียวเนาะอสุเวจิตะคูลูกดีลูกเปียวเลยเอาถ้าว่าอสุเวสิโดติญญามะตามุอสุเวเฮาล่ะมะตามุอสุเวเอามาจีอูล่ะจีเนาะอะหมายิ่มัดถ่าล่ะเ
ตีนญาติเนี่ยเงเรก็สับพี่တော့ตีนถ่าล่ะเออตีนญาติเนาะหมุโซก็แลหมุโซเลี่ยวตังงาแลตังงาเลี่ยวตัวเนี่ยตัวอกุลงตัดจ้วนถ่าล่ะเหล่มมาถ่าล่ะตีถ่าล่ะนาเลถ่าล่ะเออดิอกุลงตีนญาติจีเว้ยเฮาล่ะเส้นตาเนาะอกุแลไปหลุไลหลุไลอตีๆเงเรก็สับมีบาดิก็จีลาโลชิงแค่ๆๆไปเมมบ้ามา ชาวพุทธศาสนาหมู่ไม่ปิ๊วอ๋อสุดแล้วนิ้วโซเนี่ยปัญญาเต็มเปิดตาเลยไอ้ดิเตญญะจ้วนหมู่น้าเลยหมู่เลดิโกฉีกันปิ๊วชาจาผู้จาเลยลุจากัญญะเลยบาดิรอเตญญะดิบ่เฮาเหยล่ะไอ้ดิเตญญะอสอบอ๋อบลาจีเลยสุดาเตชาสินตาจีเลยเจเลยบาเวเฮาได้บ่ล่ะบาลุเตเตญญะลุเตเตบามาลุเตผู้ญามาลุเตผู้อะเตญญะดิเวดิลุเตเตสุดาบาเลยเตญญะเวดิมัฏฐาลุตุลุเตตาบ่เฮาได้บ่ล่ะ ติญญะขันธ์อสอุญญีเนาะพี่รอบาลาโตติงขาระเลยติงขาระสุดาบาเลยลွယ်ๆปิ้วอ่ะยติงขาระสุดาต้งเปลี่ยนนี่แหละตะบ่เวก้าวเนี่ยทีนเย็นโลภะเนี่ยต้งเปลี่ยนเนี่ยไม่ก้าวมุทีนเย็นโทสะเนี่ยต้งเปลี่ยนเนี่ยแล้วสีเทียนอเมยะต้งเปลี่ยนนี่แหละไอ้ต้งเปลี่ยนหมู่ก็เลยอเมยะตะมะโยจะตวานี่ล่ะก้าวเนี่ยทีนเย็นโลภะผิดผู้อยู่มาเลยติงไม่เปียหูโจเลยไม่โจซะบ่ตั้วตุโลภะก็ผิดนี่แหละบะเล่าเสวนตาเสียก้าวเนาะ สิทธิ์โดเสียก้าวได้อายุเนี่ยตุ่ยดาเนี่ยโทสะตั้งผิดเลยตินเสียไม่รู้โจษาเสียไม่รู้ตะมีโยจะปုံมันต้งเปลี่ยนได้จ้ะเนาะไอ้ดิต้งเปลี่ยนหมู่ฤาก็กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอาภิเษกกันชุรงมาจี้ปิ๊ดเปล่าเหมือนเลยเปล่าลงไม่เอาล่ะอย่าเลยเนาะไอ้ดิต้งเปลี่ยนหมู่อสุอวิจีหาก็ไม่จี้เจ๋อล่ะจี้เจ๋อเลยติงขาได้ขันธ์ เอดีเวทนาติญญาติงขาระဆိုတဲ့ဒီနံခန္ဓာအစုအဝေးကြီး၄ခုဟာအဓိကကတော့ဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာဆိုတဲ့တိမှုအစုအဝေးကြီးကိုခြံရံပြီးတော့ဖြစ်ကြတာလို့ဆိုနိုင်တယ်တိမှုဝိညာဉ်အစုအဝေးကြီးကအခရာပဲအဓိကပဲဒါကြောင့်လေဒီဆိုဘုရားကြီးကယုတ်တ္တိတဲမှာတေဇောဟာအဓိကဖြစ်တယ်တဲ့မိဒ္ဓနန္ဒတ္တိတဲမှာဝိညာဉ်ဟာအဓိကဖြစ်တယ်တဲ့တိပီမကျန်တာတွေဖြစ်ကြလား ဒါကြောင့်မနောပုပ္ပင်္ဂမတ္တမှာမနောတိဋ္ဌာမနောမယမနတ္တသီပတ္တိနာဘာတတိဝါကရောတိဝါတတောနာသုခမတွေ့တိစာယဝအနုပါယိနိဟောနန္တရားတွေထဲမှာမနောမနဆိုတဲ့စိတ်ဝိညာဉ်ဟာခေါင်းဆောင်ဖြစ်တယ်တဲ့သူဟာအကြီးကြီးဖြစ်တယ်ကောင်းမြတ်တဲ့စိတ်ကြည်လင်တဲ့စိတ်ကလေးနဲ့လုံးမပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နောက်ကိုချမ်းသာဒုက္ခတွေဟာအစဉ်လိုက်တယ်ဥပမာ ကိုယ့်ရဲ့နောက်ကိုအရေးဟာအစဉ်လိုက်တယ်လို့မျိုးပဲလို့ဓမ္မပါဒပါဠိတော်မှာဟောတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့မနောပုပ္ပင်္ဂမတ္တမှာမနောတိဋ္ဌာမနောမယမနတ္တသီပဒုဋ္ဌေနာပါတတိဝါကရောတိဝါတတောဏံဒုက္ခမတွေ့တိစက္ကံဝါဝဟာဒုပဒဏ္ဍရားတွေမှာစိတ်ဝိညာဉ်ဆိုတဲ့မနောဟာခေါင်းဆောင်ဖြစ်တယ်ယုံညံ့တဲ့စိတ်နဲ့ ဥလောင်ရှုပ်သွေးတဲ့စိတ်နဲ့လုံးမပြောမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နောက်ကိုဆင်းရဲဒုက္ခဟာအမြင့်လိုက်လိမ့်မယ်ဥပမာဝင်ဆောင်နွားလားခြေရရဲ့နောက်ကိုသူဆွဲထားတဲ့လှဲရဲ့လှဲဘင်းရာကြီးကအစဉ်လိုက်နေသလိုပဲတဲ့ဒါကြောင့်နန္တရားတွေထဲမှာဘုရားကောင်းဆောင်လဲလို့မေးရင်ဝိညာဉ်တိမှုသူလဲအလွန်ကြီးမားတဲ့အဆောက်အဦးကြီးတစ်ခုလို့သုံးတယ်ဆိုလို့ရအောင်အယောင်အစင်းတွေကိုတည
ติเดติเดဆိုတော့ဝိညာဉ်ဟောအကျမ်းများအဖြစ်ဘယ်လိုမျိုးပိုင်တော့6မျိုးပိုင်နေပေါ့နော်ဝိညာဏတ္တ6မျိုးလို့မှတ်သားထားကြတယ်ပေါ့နော်ဓာတ်17ပါးထဲမှာဝိညာဏတ္တ6ပါးရှိဟုတ်လား
Ada dekat rumah tu jenuh ye buah, bahalilu me, jatuh rezenlu, kah rezenlu. Engah asyipai ni, seni dia pangsat dah, dah jauh aswan tua ni. Tukuh jendih mah aswan mishiu, seni dia pang dah lalu aswan terda. Pang dah gaya yo yong yo mui dah macam mana bahaswan mah mishiu. Ada adi terbawa dia u nala yang dariu balu depolur so, aku longu pshu pshu biru, jide polur. Dah yo sen sen biji lah. Nak kena guji u nyane pshu biru. Dzadi, tenadi, pshubiro, cida tenenu. No nanti hari itu dzadi pshubiro, nale bosra, tido meluahu. Dale betri dhamesu, no oh di luwe pausa biro, jauh jauh sesa biro, pshiboni jadu bolu, nale nai male. Sagan uma pubiro, sisi lelen tibo aduai. Shudi hari itu dzadi, temadi, pshubiro, cici bo. Rasu ingu todoli si tema. Nama dua beri sedanya jenda naiknya. Bukan tadawa sura tak kaya diiti naya tuan naiknya. Tung dan nego dah dah. Tung dan nego lap suci bodi karena aku seji lebat ni lah. Nampulu ni ni lebat ni le. Dahlo tibul leh no. Ada mula. Sama muni ciri leti tua je tak joyu yurun ciri sah si dibiar. Tung dan nego tau kuat dah. Beku dah dah apa belu bondran sihir belu lalu belu dek karena aku senda ye dek belu tau gupiu le. Beham si, nama si bu, masih masih dah jiwa beli sian tambo doga. Bawa udah ada jiwa lagi dah masih he, masih bu, ada mula. Lepas kan aku jis selal lepas sian tangan ni udah. Lepas sah dah ada jauh banyak ya, sah ugu, sah sah biru, jida mesuhi dah. Mianji niyan ni sian tangan ni jauh masih bu lah, sihir. Rawajira beku ni mawa. No, bawa udah doa sudah. Tiada masih bu de. Tetapi tengkar dia tu ya subuh ni pade. Ubah yang ayat dia subuh ni lo jadi halu koyak dalam yo. No, terbawa dia hari subuh bang subuh dah lalu eh. Tada walau temu jari. Ewo kandi tu tandi tu hodi tado di temu di. Ewo kandi tu tandi tu kandi tu kanda sudah tahu nuli ne pion. No, kurang lebih apa pun lalu ngam yo pain biro pion tu. Hola. Di kanang awal tiada apa sih ni dah, betul dah walau temu jalan apa, dekat-dekat betul dah sudah tiada apa sih, tiada apa sih dah apa le, tetapi tengkar dia tu ye asu bunyi dah tiada apa sih, hari emang dia aku tiada le, mati dah le, lama betul no, hari emang dia aku ti je ha, tak gaya ti ti aku nyaji neva sih, tak gaya ti ti aku neva nyaji cuaca ya le, jauh deh. Tajak adik itu ko, kai mieh oh, cuci ayam eh. Rasa biru, langsung kat hari ni adik uzi dah beri kuning maga, lini tetap biru, jauh jadi. Doka mewahi tambodi, doka di tadi wedisa, ni nya darah doka tambodi, ni nya doka ni doksi di. Nanti kat hari kalau kangen dia sahuj no, yang tambodi jalo, nuteh matu ni. Doka mewahi tambodi, doka di tadi wedisa, ni nya darah doka tambodi, ni nya darah. Ninyadukha nirousati. Tiveka bhabhyo. Dukha mi wahi tamboti. Dukha di vepsinira. Dukha titati vidisa. Dukha ve tibiyo. Dukha ve chodhara. Ninyadukha dukha tamboti. Ninyadukha nirousati. Dukha madhavata cha pshinira. Bhamam shiu. Dukha madhavata cha chodhara. Bhamam shiu. Pshibishu yano era dukha ve. No, apa sih dia? Wo doka lo, sih sih lele, tu dah melayanya ya, soe ni om maya. Bahwe sih lah de, apa sih dia di, kau muda tu bawa mahu, bahaja unsur sih bi, muka sih siapa mah sih dia doja, kau muda tu bawa mahu. Bahwe sih cema mah cimuan lah, bahwe sih cema ateh mah jilah, no, ateh dia melu sulur dah mahu, aman dia melu sulur dah. Bahaya sih ni lelu bejo bejo, arah wo kau muda lo masuk naik, bahaja lo. Bebas sih cuma mesti mielu be. Hola, kau ni suri sudah agak boleh jom jom ni jalan lu suri ni. Tengok dek kau kau suri kau lu dunia suah bisung jauh betul ni. Pemasa kau ni yoyo lip jauh ni. Dudu ni nu nu rejibe lu jom esok ni. Jauh lu jah ni. Di bawah dia be di bawah jibe lu jauh lu ni jah ni. Sila dek dia ni. Kau lu dunia suah jauh betul jah ni. Ita yang kau ni dek ayam ni suah dek. Kalau malu ujian dek ayam tinggi je ni. Tak ujian dek di time apa? Nidhaya ma kao ne ayam ne suyo na, yang athen te jen ne po. Athen ji jen, athen te jen hawa piro ko go ne shata. Amma mti lo athen ji jen, athen te jen so da, pshala ra. Hoda mo da.
ตะเกรังก็อเทนจี้ๆอเทนเตี้ยๆสุดแล้วไม่รู้ล่ะอัตเตสิทธิ์อเทนดิสิทธิ์ขันษาเจ็ดดิกูผ่องเป็ดနိုင်ဖို့အတွက်အမှန်တရားကိုမြင်အောင်လိုရမယ်ပေါ့အမှန်တရားကိုမြင်တာနဲ့အเทนကြီးတာတွေအเทนသေးတာတွေကဖြစ်ဖြစ်နဲ့နေသွားပဲပေါ့အဲ့တော့အမှန်တရားကဘာလဲဆိုတော့ကြောက်ပြတ်သွားတဲ့သဘောပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအနေစာပဲเนาะအဲ့ဒါကအဓိကပဲဟုတ်လားအဲ့ဒီအနေစာကိုတီးလို့ရှိရင်ဒုက္ခလို
ကိုထင်နေကြတာနော်ကောင်းတယ်ဆိုတာကတခါမှဦးဇင်းတို့ကိုဟာကိုပဲလုတ်ပြီးတော့ထင်နေကြတာဟုတ်လားတကယ်တကယ်ကပါလဲဆိုတော့မတီးမြဲတဲ့သဘာဝပဲဒီမတီးမြဲတဲ့သဘာဝကြီးကိုဘယ်လိုက်မှုမရှိဘဲနဲ့နောက်တမယောကြဟဲ့ဘယ်လိုက်မှုမရှိဘဲနဲ့တကယ်ကိုဦးဇင်းတို့ဓမ္မတိဋ္ဌာန်ကြကြသူ့ကိုဝေမမယ်ဆိုရင်ကောင်းတယ်လို့ပြောမလားဆိုးတယ်လို့ပြောမလားဆိုးတယ်လို့ပဲပြောရမယ်နော်မတီးမြ
ดุขะวะมะก้องเนี่ยตบาวะฤาเวตีပြီးတော့မကောင်းတဲ့တဘာဝတွေပဲချုပ်သွားတာဒုက္ခဝေမကောင်းတဲ့တဘာဝတွေပဲရိုးရှင်းရှင်းပြောလိုက်တယ်ဟုတ်လားဒုက္ခပဲဖြစ်ပြီးတော့ဒုက္ခပဲတီးပြီးတော့ဒုက္ခပဲချုပ်သွားတာဒုက္ခမှာတဘာတခြားဖြစ်နေတာဘာမှမရှိဘူးဒုက္ခမှာတဘာတခြားချုပ်သွားတာလေဘာမှမရှိဘူးတဲ့ဟာဒါကြောင့်ဖြစ်ပြီးဆိုရင်တော့ဒုက္ခလို့နားလည်လိုက်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နိဗ္ဗာန်
ဒီမှာဆိုတာမဖြစ်တဲ့တရားလို့ဒီလိုပြောတယ်နားလေဘုအလွန်ခက်ခဲတယ်လို့ဆိုခြင်းနဲ့နော်မဖြစ်ဘူးဆိုတော့ပြည့်စရာလဲအကြောင်းမရှိဘူးပေါ့ခက်တာကတကယ်မဟုတ်ဘူးဒီလိုတွေကဖြစ်ခြင်းတရားရဲ့ပုံမှာဒါတွေဒုက္ခတွေဒုက္ခတွေကိုပြင်းညက်ကြတာဆိုတော့နော်ဒုက္ခကိုလည်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှာပဲနားလေတယ်ဒုက္ခကိုလည်းဖြစ်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှာပဲနားလေတယ်
ကဲ့တယ်နော်နားလေဘုခက်တယ်နော်ဒါကြောင့်သူတော်ကောင်းတရားကိုနက်နေတယ်ခက်ခဲတယ်လို့ပြောတာဟုတ်လားဒါပေမဲ့အခြေခံကစပြီးတော့ကျွမ်းကျင်လေးမှာကြိုးပမ်းရင်းနဲ့ဒီသူတော်ကောင်းတရားကိုပဲနားလေအောင်အားထုတ်ကြပါပါဟုတ်ရဲ့လားအေးအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဝစီတာဘိက္ခုနီမှာပြောခဲ့တဲ့စကားလေးတွေကိုအနှစ်ချုပ်မဲ့ဆိုရင်ဘာတွေ့ရတော့နာမရူပပရိစေတညာကိုအဓိကပြောတယ်ပြီးရင်ဒုက္ခသစ္စာသစ္
Tadawa sudah permata apian tensa mesiu, tengkara dia ya su bunyi miala pide. Enga asi baini ya su wego jatalu suya dalu di kana ya psipo jengu we. Tadawa lu temu jala wa, deke solusi ya. Doka we psipido, doka we tibido, doka we chokdora, doka marawa psini dam mesiu, doka marawa de cha chokni dale mesiu de tadu biore zaga ya ni chokbe. Mata jam kau na kau ni ya. Elu le jo le yo. Managa sibye biro, sareya time biwa eno sinye biro, tusi time jam no sinye biro, eri nare kue jam pare, tibe kuni wa ngau kong kong tira be, simi chama tap si biro eri nare kue jam pare, nyemje na chire poko, lodo go chire poko ama tong lok chau chau, lok lok miya bo chure, tengan zale go lebe, mata ya me. Adika kogo kakai mama yeti ninai zira kuye atinya be. Tajang di atinya ngodale miyama au di sapu. Atinya mpsipo apsipo jang di kuwe adika dambu tabiro joza jabu jim jiula. Jiji no atinya kai ma yim pachau ma dong lo sia jang mshi. No. Taka uzino wajira be kuni ma ye jang no. Nauta ti la be kuni ma ye jang wu pio ume. เจ้ายาลีดีกันตูดอมเนี่ยๆปี้ตัวเมเทนโลนบ้าษาอุเซงกาเส้นลาล่ะหุล่ะอะแต่เส้นลามาတော့ไม่ทู่บ่าวเปล่าล่ะเมเชิงก็เลยชื่อนี่สินะเอลุเวอุเซนโนไอ้ตุฎฐะมาจ้ะတော့เนาะมานะก็บลูมีเลยเนาะเปกุณีอิศีมาก็บลูผีเลยเนาะโหนี่ถ้าเจ้ายาก็ตัวอะตุตุเวเนาะโดอุเทมาสิญญายะฉิงกะปี้တော့เตียบาวนะอะลุเนี่ยเปียวม่วยนี่เด้ ไอ้ตีลาเบิกขุนนี่อาศีมาดิโหมานะก็ซ้อซ้อก็หลุเวยောက်ลาปี้တော့น้อมเสียไปดาบ่อะเราอุจินโตตากะทาบะกะตันยุบปาลีတော့เเละมาเบิกขุนนี่ตันยุบสุปี้တော့เบิกขุนนี่มาดิเยอะมันนั่นเนี่ยตุ้ยจုံยาดาโหอฉีคันปี้တော့เปาะถ่าเเละสกาดิโหมัดตั้นเด่นถ่าล่ะเนาะไอ้ตุฎฐะมาจ้ะတော့มานะก็
ဒီမှာသူကခန္ဓာ၅ပါးဒီထားကိုအယုတ်လို့တုံးတယ်။သောတရုံကဝစီတာဘိက္ခုနီမဟုတ်ကြတော့တတ္တဝါဆိုတဲ့အတုံးလုံးနဲ့မေးတာ။အခုဒါကြတော့ဘယ်လိုတုံးလို့။ကိန္ဒီတံပကဒံဗိမ္မာန်၊ကွန္ဒုဗိမ္မာတကာရကော။ဗိမ္မာတဟောဒီအယုတ်ကိုတဲ့ကာရကောပြုထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကကွန္ဒုမစုတော့နဲ့မစုလုပ်ထားတာတော့နဲ့ဒီအယုတ်ကလေးကိုမစုလုပ်ထားတာတော့နဲ့။ဒီအယုတ်ဆိုတာဘာပြောတာလဲ။
No, alu lu jauh jauh isu no. Dah aku luke dek kante ya lu. Di lu tau nung nyara, hula. Di ni ama jinjo ne ngai di bega temu. No, kau nahu ngalu yang ngawe. Yang kanzali memang kau nahu ngalu yang ngawe. Siyali memang kau nahu ngalu yang ngawe. Cianali memang sudah ni ama jinjo ne ngaga temu. Nale ulu ya no. Dari ni mati ijo ku. Ada geda ngalu dara mahu hule. Na ada geda ngalu dara mahu. Aduh, benda apa lagi dah? Dewa tu dia lupa dah le, mahu buat. Sudah agak pukul dah dewa sudah buat. Tiada masih dia dua jam. Ngah sudah buat. Tiada masih dia dua jam. Tuh sudah buat. Tiada masih dia dua jam. Ngah lupa dia tuh lupa lupa. Lupa jauh lupa. Mian. Sudah baca dia. Kalau macam ni dia kata ngah lupa sudah agak. Nanti kau ye kena aku lupa mahu dah le. Di suwiji ngah lupa sudah. Tercakap kena suwiji juga dah belum sudah. Tuh lupa sudah le, mana? Jadi dah ngah, di kena ngah bawa ibu sebab ni lah. Ngah surah ibu ni dah le mahu, tu surah ibu ni dah le mahu. Tapi ngah lupa dah le lupa lupa meja tu, tu lupa dah le lupa lupa meja tu. Baca orang dah ibu sebab ni, baca orang dah ibu sebab ni. Hidup perisat dan muda hidup dengan hidup sedih. No, acang dia aku suai biru ibu sebab ni bah, acang dia cium dua lor, dah ilah cium dua lor babi. Tu acang dia lor. Adik lemah tua, terkhalé. Pecihin ye, cawang dia aku, cium biru biru lagi dah. Pecih si cawang si lo pecih lah. No, ada pecih si cawang apa le? Lo mih, dekat malu nale dah bida. Kasih udu arah, no. Yang tiens ada kasih biru senda cijin le sih. Arah u senda cijin le. Ada dekat malu ujian aku sih ni lah. Sada wam yutare arah dagli aku, mih biru biru sih ni lah. Elaku cawang kan biru sih ni dah, sih ni dah. Alungan dek kuni elapa sah biru, bahama jiga sah di depan itu, umur tegu, jiri padi bahama umur tegu tu je. Di cima di lu belum mandi lu, meau. Odeh mula. Cawang dia cawang sih ni dah, sudah alung tinjau ni, boh. No, dah macam dekat mana ujian dulu ya. Gua semua ni gua jadi ni dek lu tinjau jadi apa dah ujian dulu di dah macam. Tega di tinjau ni ni dah sudah. Ngah so ni ngah jadi ni dah lu tinjau dah. Mengangah aja di ni dah lah. Harau cawang kan biru pun ni dah lah. Harau cawang kan biru pun ni dah. Yang di mien ni ada, jauh suwiji kuasa. Harau dekat cawang ni lah ada suwiji lu jauh macam no, jauh lu miao lah. Jauh lu yah no. Tapi di bungsang ni, di jauh je ni, di lu ni dah li jamai cini jauh je cini dari karo. Tapi dah dah di sini ni ada sura cini dari karo. Kan dia apa mah? Di ka cawang kan ni apa? Ada mula. Kau ye jauh je, kau yue cie kau si dah lah. Tuhan ini dah dah kaya, no. Senja aji, no. Kau mencari lu bahama jang lu, meyau. Ada mula. Di aku dibuat di yau ye di ini dah. Aje buat apa? Bila ada di akau nekan dia aku cikang ke mesum cibiu cibiu si mebo. No, doa ada di sepat lari kan dia aku cikang ke mesum no yusulip si mebo. Ada. Dah beli, dah lepas jang dia aku mampu di dah beli. Tapi dekat mana ujian itu juga, aku belum ku suan lu tinjau. Dikira ngakkan suan, si suan, uru suan, hara suan, tahu mibiu biru, si boleh jalan. Ada cawang suan biru si ni dia, cawang culu si yang dah ijo tua ni. No diijo ha, cawang suan biru si ni dia, diijo ha, cawang culu yang tua ni lu. Jauh dari sekarang, cipta mu, senar depu, senjeng depu melu la, lu deh. Elaku ujian tu ujian dia mampu jawab mesuain tu, bahagut jawab tu. Periksa tu buat dia tu, jawab dia hasil. Apa periksa tu buat? Wajar biasa tengkaran biasa wujud dah. Tu kan? Ajaran ku nenek ni, cawang juga jawab ni apa? Allah ma sejat dia tijarai. Nale boleh be nyaji cusa atau bolu ade di tanah roda ku. Elaku nale jangan apa? Yasih me cuci juga le. Allah dia ma cima le lo suya me. Ujian tu. Dari seluruh yang ini dia perisian beberapa dibini suasih, no. Ini masalah iya. Tak gaya di sini wisi kisah, wo. Tuhcara kiri dah lalu di lontar le, no. Tuh tiga bab cawpo dua, tuh pesa dua di perisian beberapa dibini wisinya meh sudah seluruh iya lalu le, sih le, no. Tiap si boni dia jauh dan terbawa dia, wo. Pokok tak terbawa lo, tiap ni dia di tak gaya di sini, jauh mata dia mimio di wisi kisah di. Allah siapa le kiri tadi apa? Jawa yang tu gu penai misu yang cendek kiri tadi apa? Biar desa desa ni, aku lom ajin le yang pasti macam siapa? Dah nale bodoh no?
ตะกาดิฐิเนี่ยวิสิกิสาโหเปไปสวยเจนตะกิริตาดิโดเจนตีดาหมั่นเลยตู้ตอบลาจาอะดิกิริตาดิเสร็จปิ๊ดปิ๊ดขึ้นสิมะเลยบลาบ่มาจาတော့บ่เนาะกามะบุมาเนซุอะเมียซุคนละบ่อะนี่เปลี่ยนดาอกုံลงเสียหะจักอะดอตะกายะดิฐิเนี่ยวิสิกิสาโหทุชะเลกิริตาเตียนะปาโหลเปล่าดาเปล่าได้เตอะดออธิกกิริตาโหเปตัพพุโจดาเดเนี่ยมาเอริงาซวยสุเลอลนมายืนเดตะกายะดิฐิโหอุติปิ๊ดเปตัณไหนอ๋อจูบันญาญะเปดาโลยิ้นเมเนาะตูมะชีอูส
ตัวตาอะไรไม่เล่าจีบอะไรเปียวๆอเปจะละอองทีรอตูมาปอกกวยรอแล้วว่าตัวตาโมหะรอชีดีเด้ตัวตะกาดิที่กูละเปไหนไม่ใช่ไอ้ดิโลบะตัวตาโมหะอะล้นอาเปียวตัวอีอเปดิว่าปู่ไหนดิที่สวนอีไม่ใช่หรออเปดิว่ายောက်ดิที่ดีขนาดจะท้าว่าตูมามองเนไหนเนาะตู้ยอาอะล้อไม่ใช่หรอเอาล่ะแต่จังตะกายาดิที่เนี่ยวิสิเกษาโกปาลุพุโลรอปิ่มัดท้าพี่รอ ขึ้นมีแต่สกาลนี้เนี่ยเปียวอ่ะถ้ากูปิ่มัดท้าเต็นเนี่ยเนาะตู้โหไต่ไข่พุโลเลยป่ะไอ้นี้เนี่ยไต่ไข่ไม่รู้สะโลกก็เปียวแก่เลยนามรูปะปริเสธาญาณชื่อเลยอะกูเปียวนี่เลยปิเสยปริกาญาณชื่อเลยเนาะสะโลกก็นามรูปะปริเสธาญาณเลยอ่ะแลอากุเต็นเนี่ยเนาะปกตัตตวะโซราทินชาไม่อยู่ตะตะเต็นขาระเตยะเยอะสุบุญีขึ้นเนี่ยล่ะโหลเปียวแก่ล่ะอะกูเปียวนี่ล่ะโหลเปียวล่ะ ดีอายุกูงาลุถ่าดาแล้วหมอตูลุถ่าดาแล้วหมออาจารย์กูซวยไปแล้วผิดนี่ดาอาจารย์ฉุบตัวน่ะเว้ยหลุเปล่าดาอล้นชินเนี่ยสกาฤทธิ์เนาะดีอายุกูงาลุถ่าดาบ่ฮู้ตูเนี่ยลุถ่าดาแล้วบ่ฮู้เด้อาจารย์จองขึ้นนี่ดาอาจารย์ฉุบตาเนี่ยดีอายุฉุบตัวเลยเด้อะตีลาเวกุณีมาပြောเลยสกาแล้วมาตาเสียกาวเลยเนาะเอ้อล่ะโหเสร็จไปแล้วตัวก็แล้อุบมาฤทธิ์เนี่ยပြောเลยเนาะ อริยะဖြစ်သွားကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဥပမာပါပို့ပြီးတော့မြန်ကျွမ်းကျင်နေသလားမသိဘူးလို့ဥစဉ်ကစဉ်းစားကြည့်ဟုတ်တယ်ဥပမာနဲ့ပြောနိုင်တယ်ဆိုတာတခုခုကိုထက်ထဲဝင်ဝင်နားလည်ထားတယ်ဆိုရင်သူကဥပမာတွေကခေါင်းထဲမှာအလူလူထွက်လာတယ်လို့ဆိုခြင်းပါပါပါဟုတ်တယ်လို့ကမန္တလေးကဆရာကြီးဒေါက်တာဦးစိုးလွင်ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါဖုန်းဖုန်းတွေရောက်လာဖုန်းဖုန်းနဲ့တွေ့တယ်အဲ့
ပြောတယ်သူပြောတဲ့စကားထဲမှာသူကြတာတခုဟာသူနားလေသွားတဲ့အခါမှာဘယ်လိုလူတယောက်ကိုဘယ်လိုနားလေအောင်ပြောရမလဲဆိုတဲ့နီးလန်းနေပါသူနားလေသွားတယ်တဲ့သူကသူအံ့ဩမိတယ်ဥမာတွေကအလိုလိုထွက်လာတယ်ခေါင်းတွေကဟိုတခုကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥမာကအလိုလိုထွက်လာတယ်ဥမာနဲ့ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာအရင်ရှင်းသွားတော့နားထောင်ရတယ်လို့ပါဒါပါရမီတမျိုးလို့ထုတ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဟောဒီနေရာမှာဦးရှင်တို
ဒီမှာအခုဘာတချို့ဘုသူရှင်ဘဝနဲ့ဉာဏ်ကြီးကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းရှိရပဲလေဘုသူတတ်ခြင်းပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဉာဏ်ပညာထက်မြက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပြောရည်ဆိုရည်မြင်မာတဲ့လူတွေလူတယောက်ကိုနားလဲအောင်ဘယ်လိုချပြလဲအောင်လဲဆိုတာကိုကြွန့်ကျင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိရပဲလေဟုတ်လားတတိယနဲ့တရားပါရမီမတူကြဘူးပေါ့ဟုတ်လားအခုဒီမှာလည်းပဲဝစီတာဘိက္ခုနီမကတော့န
ကိုလုံးဝကိုလက်လမ်းပြီးတဲ့အော်အကြောင်းအရာတွေကြီးပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေးရထာအင်းညတရံပိဇံခေတ္တံဟုတ်တာဝိရုဟတိပထဝီရတ္တင်္စမာကံပပထဝီရတ္တင်္စကံပတိနေဟင်္စတတုပယံတစုံတစ်ခုသောမျိုးစီဟာတဲ့နော်ဒီမြေကြီးပေါ်မှာပောက်ပြီးတော့ကြီးပွားလာတယ်တစုံတစ်ခုသောမျိုးစီနမြေကြီးပေါ်မှာကြပြီးတော့သူကြီးပွားလာတယ်ပောက်လာ အဲ့ဒါဘာကြောင့်ပေါက်လာတာလဲဆိုလို့ရှိရင်ပထဝီရတ္တင်္စာကမ္မမြေကြီးထဲမှာရှိတဲ့ဩဇာဓာတ်ဒီဩဇာဓာတ်လေးကမျက်စိနဲ့မြင်ဖို့လွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်။အဲ့မြေကြီးထဲမှာရှိနေတဲ့ဩဇာဓာတ်ပြီးတော့တိနေဟင်္စအစုဒတ်အစေဒတ်အဲ့ဒီဓာတ်နှစ်ခုကိုတတူပယံဥပယဆိုတာနှစ်ခုပေါ့နော်မြေကြီးထဲမှာရှိတဲ့ဩဇာဓာတ်ရဲ့အစုဒတ်အစေဒတ်ရဲ့ အဲ့ဒီဓာတ်နှစ်ခုကိုအစွဲပြုတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီမျိုးစီလေးကအညံ့ညောင်းထွက်ပြီးတော့အပင်ကြီးပေါက်လာတာဟုတ်လား
Alu berdi juga lepas cawang dia aku suruh biro, pisahlah. Cawang dia masih dah ni, cawang dia ni, ajuh leh pisah doa. Hola, di juga ngalu delu jolu mian lu, tulu delu jolu miau. Soalnya mati pengen lu, bujulu delu jolu malu. Bujulu dah lu, lu jolu mian macam ni, bujulu jolu malu. Adi muzi dia, no, jiji dia masih dia orang ada ya sudah si dia ni tui biro pisah doa weli. Tapi bujulu delu jolu miau. Dalam mereka lihat punya asyik naji le, no. Tapi apa dia hari itu? Pandi itu cuma biola, pandi lu jalan. Tapi dengan beja punya pandi dah lo. Cawang dia aku dah ni lu jalan, no. Adi cawang si lu tu tu bisa doa lah. Tapi dengan, ada mula. No betul dia jadi si yang bersu pandi pandi ni, no. Bersu apa pandi ni mau? Ada mula. Senar, no. Tapi yang ngalung dia sudah mesiu, tu lu dia sudah mesiu. Siapa cawang si yang si lah abe? Adi bisnes ya, cawang dia ada uang awal cah dan ini solusi. Adi jual dia tu ha, tolak mana? Hoda mana? Kau sebab jadi miu-miu di tuanya ada sudah bokori. Kau pandi dah lah, cawang dia aku, kau lusi ni jual dia tu ku tolak bodoh. Cawang dia aku, nanti tu cah ni nala sudah lagi, senada pun lulu lembu. Hoda mana? Tuh tahu ni dia bisnes dia kan, tapi awal loga jadi mana tu tu si bida ni, dia kata. Adi dah tahu bahawa buat zoom pandi dah, zoom apa pandi ni? Oh, dah mula. Adi kata kalau tuh tuh cangju sesiap biro pun ni deh, tahu bahawa dia hari ni. Nale macam mana? Dah tahu bahawa amu-amu tu, luaran luar dalam, ni dia tu, luar si dia ni, permen dia kan dia biro balu ada, tahu juga lah, beli. Oh, dah mula. Dah tuh tuh cangju sesiap biro pun ni deh, tahu bahawa dia. Dah jauh jinu biro bantu orang tu. Mana mere, megon ye apsiu, nene nale bulu deh, no. Di juga bersulu dah dah, do. Di juga bajang apsi lah dah, do. Di juga bajang cuta dah, do. Long kau nene megon mabe. Tadi di juga ngalem lu bu, deh. Di juga tu mian lu dah dah mau bu, deh. Di juga cang dia jang apsi lah, cang dia apsi cuk bisulah nene di juga cuta dah we deh. Upama muzi ha, muzi deh macam si deh, ozade ye sudah si deh ini, bau mi deh kama, apian sudah bau lah tu rumyo bah, kan? Pide upama kaum lah, kaum lah. Imo karena sa dadu yo sa sa ajaranah ini, hidup beri sa tangguh dah hidup dengan diri sendiri. Eri luwe deh, eri luwe sudah sudah ha, muzi ha, muzi ye ozade ne sudah si deh ne bau ni, apian bau lah tu rumyo suluran, no? Eri luwe sudah, eri luwe deh. Karena sahori karena ngapa dadu sa dadu bawa dia ajaran sa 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 ajaran ajaran dia coba ayat coba coba biarlah ya si nana dia aku siu no edit dia dia pada tu hidung beri sa tambula cang dia aku suai biro pisalah dia hidu benga diru ceri cang dia cuka le terule cuhari aduh ngaji aswan sudah wajone ngah sudah gue mesiu sudah tabawa dia tetehnya ajaran josa sebiji pun ini tabawa dia itu no desa desa ni jadi memangnya nale oh josa atau jawab melulu lah lori ada ujian ubi dah bantu doang lo dah tila tiri begunima mana meyu si lay de si bono ini mama nak lewa oh di begunima le ngah gue ti doa bi sudah si macam dah si biar ini nale kau gue tahu le lo sura. Tak ada ujian lo, ujian apa pun itu dah ye, tidak apa pun itu dah nampak. Tiada dah nak kuku ujian lo mila lo ni, nasinya tahu tak jia macam solusi ye. Ujian apa pun ini maga, wakhan ayat jangan lo, nama bu nama rupa presiden yang lo cikat habiro, siapa lah, ada mula. Nah, tidak ada wahyu, bezul udah lah lo. Nah, tidak ada wahyu macam sini lah lo, tidak ada wahyu macam cukup lah lo, tidak ada wahyu sudah mego cikat biro. Ada wasulah juga tiensam siu, tetet yang kara dia tu ya subuh nyalap sede. Engaya seibain dia sumbi tuharo jatah sudah nama sila telo. Di kana gujia lewe seibain nyaswa sumbi deka. Dan ia sih subuh ini ngaku pau sumbi lo, apa sih tuharo? Ada wasulah nama tu tuja lewe, tembok thare. Juga jangan ada wasulah mesiu, kana ngapa rasi lewe. Hala. Adik lo tuwa umah baby lo, doka web si baby lo, doka web show ni lah, doka mada pada cah si ni lah, doka mada pada cah show tu lah, mesiu lo daga, mesti dah begini mab jauh dari segaya ni show, no? Nanti lah begini mab jadi belum baby lo, diijau ko bezulu dah lah, oh, diijau ka bajang si lah lah, diijau ka bajang show tu lah lo,
ดีโยกูงาแล้วมันลุบ่าวแต่ดีโยกูตุ๊ยะลุถ่าดาแล้วบ่ฮู้อาจารย์เตียก็ซวยไปดีโยผิดละแต่อาจารย์เตียชุบดอดีโยชุบตัวได้อุปมามีโยสิฮะมีจี้ก็ษาตะเนี่ยอสุเดอสีเดเนี่ยตุ้ยได้คําเป็นปอกละดูမျိုးเนาะขันธาဆိုတဲ့တရားတွေဓာတ်ဆိုတဲ့တရားတွေအာယတနဆိုတဲ့တရားတွေဟာအเจ้าကိုซวยပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတာအเจ้าชุบดาเนี่ยตรุเลยชุบดอกตัวได้လို့ဒီလိုရှင်းပြဟုတ်လားတရားဦးကြီးတို့ပြည့်တဲ့ပေါင
ตะบาวะเตียะฤดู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 
ကိုညံမျက်စီရှိတယ်ကိုတတိရှိတယ်ဖြစ်เสียအကြောင်းရှိလို့ဖြစ်လာတာပြီးတော့လေဒီလိုပဲကြောက်ပြတ်သွားတဲ့သဘောပဲဖြစ်เสียအကြောင်းရှိလို့ဖြစ်နေတာဆိုတာကိုလည်းပဲကိုယ့်ရဲ့လက်တွေ့ညံမျက်စီနဲ့ကိုတော့မသိနိုင်မြင်နိုင်ဘူးလားမြင်နိုင်တယ်နော်တတိလာထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်လားဒါကြောင့်တတိထားခြင်းအဖြစ်ဒီအတိတည်ညံနေကိုရအောင်ကြိုးပမ်းညာရမယ်ပေါ့အခုပြောနေတာတွေကဘာတွေလဲလို့မေး
ပြောတာကိုကြားလိုက်တာနဲ့တောက်ချောက်ကြီးတိတော့တာမဟုတ်ဘူးเนาะဒါပေမဲ့တိဖို့အတွက်တော့အများကြီးအထောက်အကူတော့မပြုဘူးလားပြုတယ်ဟိုကတ္တဝါမဟုတ်ဘူးတဘာဝတရားတွေပဲလို့ပြောလိုက်ပြုံပြောလိုက်တာလေးကိုကြားလိုက်ဝင်ကြားလိုက်တာလေးနဲ့တော့ဒီအတိဒီညာကြီးရသွားလိမ့်မယ်လို့မဆိုလို့ဘူးเนาะအဲ့လိုသာရကြကြေးဆိုရင်တော့ဒီဟာတော်တော်လွယ်တယ်လို့ဆိုရမှာပေါ့အောက်တယ်မဟုတ်လားအဲ့လိုမဟုတ်ဘူ
ဒီမှာအခုစစ်ဆေးကြဖို့လိုတယ်စူးစမ်းကြဖို့လိုတယ်သတိထားပြီးတော့တည်တည်နေအောင်ကြိုးပမ်းကြဖို့လိုတယ်ဓမ္မသူတို့ဟာဘာလဲဆိုတဲ့အဖြစ်မှာကိုတည်တည်ကြကြရှားနိုင်မှာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုရတာတဲ့အဖြစ်မှသာလေကိုယ်ပိုင်ညာလို့ဆိုရမှာနော်အေးဒါကြောင့်ပေးတဲ့ပေါင်းသူတို့ဘောင်းတို့တော့အထုတ်နေကြတယ်ဒီလုပ်ငန်းစဉ်ဟာဒီလိုအတိညာနေကိုဖြစ်ပေါ်စေတယ်ဆိုတာလေးကို
ตัวเนี่ยแหละเว้ยอุจินโนเปียวออกมาสิแล้วเนเน่တော့ช่อออกมายาเว้ยဟုတ်လားဒါကြောင့်ပြီးတော့ဘောင်တတော်တို့ဒီအပ္ပမဒဆွေတဲ့တတိတရားလက်ခံထားပြီးတော့ဘုက္ခန္ဓာမှာသင်္ချာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့တဘာဝတရားတွေကိုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းနောက်တတိထားပြီးတော့နေခြင်းလို့ရှိတယ်တတိပဋ္ဌာန်တရားဒေသနာနဲ့အညီကြိုးစားအထောက်ရင်းဖြင့်နောက်အတီတူညံတူတွေကိုအစဉ်အစဉ်မြင့်မြတ်မှာမှာရပြီးတော့နောက်ဆုံးမဲ
ပြာတပိတော်တို့သည်မညာပုညမြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်ထုတ်ချောင်းမျက်မှောက်ပြုပါရစေကုန်သောဟုပတ္တနာအောင်စုပြုကြကုန်ရာတည်း